Aziya e video ware onora bec bec share goriba suafor niyote. Kiyólla yián hoile, aziya en hodin hotá hoiyum zin niki añárar maa boin, hás gori Malaysia ar Bangladesh, itarar sombonde kissú hotá hoiyum. Acá gori onora video bec bec share goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir onora bekkún bála asó, Allaye bála raikké. Añí yó dua gori onorare Allaye hefazot ar salamot rakibálla. Aziya boro afsus loiyóre e video kemerar muúntu agiye. Hon afsus en hoito gile, onora cúru óite loi ahíri foijjonto zodi saiyó en hoito gile, to onora buzi fariba hoto time hoto mikká urai felaiyó, hoto video, sodor bodor video sai time furai felaiyó. Lekin aijja e video ganore cúru óite loi ahíri foijjonto saiba, saile onora buzi fariba. Aziya añára nizor wotonottún sáriyoré, nizor decóttun sáriyoré bidec aá foijjé musafiri zindigi gorá foredde. Aziya añárattú gorá foitto de ki, añára gorídde ki? Mor adoror bái boinain, onora bura no maniyó, hás gori ziín niki añár boinain, ze boinaindóre sañde súijjoye no deké, aziya e boinainde hondilla gorí dhaáñc ókkolóre marer, onora só. Tóile aziya añára zodi ze dhaáñc ín marira, e dhaáñc ínoré zará báiyainde no buzíyoré share gorór, zedin guná ór, ínor bekkínor baki onorá yó óiba. E hotálla añár adoror mozulum bái boinain, onora ziín niki háraf video asé, ziín niki dhaáñc maredde video ókkol asé, beforoda gorí asú asú goredde video ókkol asé, onora please endilla video ínore share no goríba, like no goríba, comment no goríba. Agor onora zodi like, comment, share goijjó en hoddé gile, uitará dhaáñc mariyóre zedin guná goijjé, guná óibo, edin tuñí uggúa like, share gorón, comment gorónor mazé tuáñttú edin guná óibo. E hotálla añár adoror mozulum bái boinain, onora zará Android phone use gorór, zará YouTube bebohar gorór, zará Facebook use gorór, onora sabdan, onora húciyar, onora endilla lenda funda video ókkol, audio ókkol, háraf ziín niki Islamor, Kurani hádisor, Kuranor hádisor mana ziín asé, íinoré zodi onora share goijjó en hoddé gile, onorattún íinor juab odin diya foribó. E hotálla añár adoror mozulum bái boinain, onora ze thaimor mazé Kuran loi, hádis loi, namás loi, ruza loi, sódka loi, zakat loi, endilla gorí Kuranor mazé zendilla hoiyé endilla gorí solibár thaimor mazé zodi nac gan dhaáñc maror en hoddé gile añárar decót añára zai faijjóm né. Allattún mago, Allattún fuáñitta uçí tahajjud foriyóre Allattún mago, Kuran telawot goró. Thaim, háraf thaim ziyán niki háraf zagar mazé use gorór, yián bála zagar mazé use goró. Tóile hár dua hotúnor mazé Allah pak Robbul Izzote kobul goré honó hóbor nái, honó zagar mazé leká nái hotúnot kobul goríbo de yián. E hotálla hár dua hotúnot kobul goré honíkiya hoi no fare, sirif Allah, Allaye baade. E hotálla añár adoror mozulum boinain, zune nac gan dhaáñc maror, Allaré saiyóre iín bon goró. Ar ze báiyainde iínoré upload gorór, video iínoré comment gorón, mani ítararé aró uskai diyé fán. Sóolore zeén hosu fata doli dile asú asú goré, tuñí like, comment, share goillé ítara hodómma no ki. E hotálla mor báiyain buzíbolla cesta goró. Onora zedún báiyainde dekór añár video re, zedún báiyainde sóor, onora ze hár uggúa mobailot zafán, onora share gorón, onora zimmadari. Onora bekkúnore Allaye hefazot rakók, salamot rakók, aramot rakók. Añí dilottún dua gorí, onorá yó dua goríba. Hás gorí video ware Facebook ot deikkó en hoddé óile follow goríba, YouTube ot deikkó en hoddé óile subscribe goríba, bell icon ore sibi diba. Bekkúnor agottú onorár hañsé foóñse fán bell icon ore sibi diba. Acá gorí báiyain buzí faijjó, next video loi házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.